Halo semuanya, jumpa lagi di channel saya. Kali ini saya mau mereview mobil bekas lagi ya. Kisaran harga sekitar kurang lebih naik turunnya 60 jutaan ya. Bisa di bawah 70 jutaan ya. Ini adalah Kia Preds manual tahun 2007. Ini tampilannya. Bagi kalian yang punya uang kisaran 60 jutaan ya, mobil Kia Preds ini sangat recommended sekali. Di samping mobilnya sangat nyaman dan irit, mobil ini juga tampilannya lumayan bagus. Ini tampilan bagian belakangnya. Ini kita coba buka bagasi belakangnya. Ini bagasinya lumayan luas ya. Terdapat lampu kabin. Terus ada penutupnya, jadi bisa buat privasi. Ini layout kalau dilihat dari belakang. Jadi buat kalian yang bawa barang, ini bagasi mobil ini sangat luas ya. Untuk ukuran mobil hatchback ya. Oke, kita coba masuk ke bangku belakang. Kursi belakangnya. Ini kursinya masih standar fabriknya kayaknya. Terus sudah ada headrestnya, jadi penyangga kepala di baris belakang, jadi nggak pegel dan nggak capek di leher. Terus ini ada pengaturan. Oh ya, terus ini kursinya bisa dilipat rata lantai ya, jadi ini bisa dilepas. Ada pengaitnya di bawah, tinggal tarik aja nanti lepas, baru diturunkan. Kita ke baris depan. Sudah power window ya, 4 pintu ya. Ya, ini barisan depannya, dilihat. Di depan ini ada sun visor ya. Dapat kaca, di pengemudi juga dapat kaca. Terus ini kacanya bisa buat ditekuk-tekuk. Ini ada pemanas kaca belakang, setelan suhu, terus ini kecepatan. Terus ini buat nyalain freonnya, tinggal pencet ini, sama ini buat udara masuk. Ini buat arah semburan angin. Ini laci lumayan besar. Kemudian ini cup holdernya dapat 3 ya. Jadi yang belakang dapat 1 aja. Terus ini sabuk pengamannya bisa dinaik turunkan ya, ada setelannya ya. Kemudian ini tampilan speedometernya lumayan lengkap dan fungsional. Jadi udah digital. Terus ini ada trip A sama trip B ya. Jadi kita bisa tahu jarak yang kita tempuh terakhir ya. Terus ini power window keempat pintu, pengunci pintu sama electric mirror. Terus di bagian ini persnelengnya mundurnya ke depan ya. Jadi ditarik, ini ada tuasnya. Jadi kita tinggal tarik, terus kita tinggal majukan ke paling pojok ke depan kiri. Jadi modelnya kayak mobil-mobil Eropa ya. Terus ini ada colokan lighter. Jadi terpisah jadi 2 ya. Jadi buat ngecas sendiri sama buat nyalakan api ya. Terus ini ada jam digital. Kemudian apa lagi ya? Oh ya, ini ada hazard ya, tombol hazard, sama wipernya ini sudah intermittent ya. Jadi
sudah bisa di setel kecepatannya. Jadi sangat lumayan lengkap ya untuk ukuran mobil ini. Sama setir. Setirnya ini juga sudah tilt steering ya, jadi bisa dinaik turunkan ya. Meskipun belum teleskopik, tapi untuk fitur mobil harga segitu sudah sangat sangat bagus. Oke. Terus oh ya, ini lampu kabinnya ada dua. Jadi tengah sama depan. Jadi lumayan penerangannya terang. Oke, kita coba ke bagian mesin. Nah, ini mesinnya 1400 cc DOHC 16 valve ya. Jadi mesin ini tuh 11-12 sama kayak punya Hyundai Getz yang tahun 2007 ke atas ya. Jadi mesinnya sama persis, hampir mirip lah. Jadi spare partnya sama-sama. Terus untuk spare part mobil ini sangat gampang dan banyak di mana-mana. Jadi bagi kalian yang mau beli mobil Korea jangan ragu ya, karena spare partnya pasti ada. Dan ini tampilan dari depannya ya. Jadi untuk kisaran harga 60 jutaan di bawah 70 juta ya. Mobil ini sangat recommended sekali. Selain sangat nyaman, irit, juga tampilannya lumayan bagus ya, nggak ketinggalan zaman. Mungkin ini aja video dari saya soal Kia Pride 2007 manual. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video-video berikutnya. Assalamualaikum.